Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Jennifer Macaraig, kambe ra reng karelang pamilya. Makanyan mu naman ing special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, and Mr. and Mrs. Jesse Salak and family. King safe travel da ri Efrain Malig at Angel Rose Pineda. King complete healing nang Jennifer Macaraig. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i Emerenciana Angeles king kayang 9 days. Makanyan mu naman ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Fatima, Elena, Flora, Florencio, William, Fernando, Josefina, Teresita, Irene, Pamphilo, Melencio, Ruperto Senior, Lourdes, Lydia, Pedro, Mirna, Michael, Jose, Janjan, Sotera, Jose, Anacleta, Virgilio, Alfredo, Virginia, Josefa, Adolfo, Angela, Pablo, Asterio, Gabriel, Ana, Arvin, Paul, George, Ulderico, Mario, Lucrecia, Modesta, Ludivina, Elita, Llorencia, Gloria, Lucila, Lucring, Laurencio, Maria, Epipania, Victoriano, Erlinda, Ernesto, Alberto, Estrelita, Victoriano, Maria, Teresita, Nemerita, Roselina, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia para king kapigaganakan karing sablang meyangu na bie, lalung-lalu na retang pakamalan tamu, king sana miras na la king pamaglayag da king bie alang angga, uling king pamakiagum da kang Kristo, sana miyagam la naman king keyang pamanyubling mie, at tayran na la pauli king kayarian. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian a kaparangalan, a kapaligayan, a kasasampatan, pupurian a kaparangalan, a kapaligayan, a kasasampatan, a kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian a kaparangalan, a kapaligayan, a kasasampatan, pupurian a kaparangalan, a kapaligayan, a kasasampatan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Ligaya king Dios, king matas Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin at pamatulan mu kami. Kabang babayu mi ing kasalpantayanan king kekang Anak, a binangun mung ibat king kamatayan, pasiknangan mu sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sabla ming kapatad a mayangu na bie king keyang pamanyubling mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na. Anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie. Uling nung e na panenayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu. Mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin la ring mete. Dapot anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan. Ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meyangu bie, ba la ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu lugud mung e kukupas, a ketapang minuna keka nang pisiag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakakasnawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku. Lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup, e mu ku pamakarinayan. Mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sarili nang Anak, e na pepasubalyan, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na binye ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyari nang abie, a ibie na? Ninu ing masuplung laban karing pinili ning Dios? Nung ing Dios mismu, pepayalan na lang sala, ninu pa ing makayatul karela? I Kristong Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios, at magparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud ning Kristo? Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Ali, uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding angeles, o ding aliwa pang upaya, o sikanan karing banua, anti mu rin ing nanu pa man, king kasalukuyan, o king pangintungul, ing atyu babo, o ing atyu lalam, o ing nanu mang melalang, e na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios, kang Kristong Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristo, kailangan yang dumalang kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing keyang alagad, E kayu sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku, nung e mu makanyan, e ku sukat sabian kekayu iti. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, magbalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne man ing dalan papunta king pupuntalan ku. I Tomas, nganang migsalita, Ginu, e mi man balu nung nuka munta, makananu mi yang balu ing dalan? I Jesus ngana, Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kutnan da ko pu. Makananu ko migising ngening abak? Maili la. Keraklan pu siguru migising keng alarm clock, ne pu. O kaya naman, nung atin ka pang labiduds, kilbit na ka, sinabi na, "Balaku simba ka." Sige na, ngana keka. O kaya naman, ing anak mung very sweet keka, inuma na ka, sinabi na kekang, "Simba ka, Lola, simba ka, Mama," ngana keka, ne pu. Makananu ko pung migising ngening abak? O makagising kayu, ali kayu? Ginu ku. Makagising la. Kaluguran kung kapatad, masakit kanu ing manyaman ing migigising kesa ketang ala nang gising, ngara, ne pu. Tamu misan mipagpagkwentu la reng EMDC keni, lalu na reng makatua, tang metung migreklamu ya nganang sinabi, "O, ba't karitak ku natudtud?" ngana. "Matudtud ku rugu," ngana, "kayari ra ring e gana-ganang balita." Buri sabian, mga alas 11:30, alas 12 ne pu. Kaybat kanu, alas 3 pa, alas 4, makagising ne, ngana. "Karitak ku na rugu tudtud," ngana. Mekibat ya ing anak na kang EMDC. "Bakit, Apo?" ngana, "Bisa na kang matudtud kabang-kaba," ngana. "Buri mu ne wari tudtud a yan." Kaluguran kung kapatad, migigising tamu, buring sabian, mabie ta pa, ne pu. Buring sabian, atsu ya pa ing bie kekatamu. Pero, e tamu amamalayan that even in this life, king mismung bie a iti, atsu ne ing kekatamung kaladua. Atsu ne kekatamu ing kekatamung espiritu, ing diwa. Itang diwa nga ita, yang mengising keka. Not the alarm clock, not your husband, not your apo o kaya ing anak mu. Sige na mu. Tulid me ing alarm clock keng mete nung migising ya yan. Ali ya, ne pu. It's the diwa, ita pung espiritu, itang kekang kaladua yang migising. Anya pin pu, ing metung a talasalpantaya, kabud mikainawa ya, kabud mikabie ya, e ya sapat ita. Darala taya keng pisamban ing metung a anak bayang ilili. Ilili taya ing anak. Ali, dela me keng pisamban ban pabinyag. Nang buri sabian, yapin ing bie king espiritu. At ing bie king espiritu ngeni, yapin itang miyagum ya kang Kristo. Itamu king pangabinyag tamu, miyagum tamu kang Kristo. Ban king oras ning kamatayan tamu, makayagum kang Kristo, kalupa na, subli tamu namang mie. Pero nung ala kang pamakiyagum kang Kristo, ala kang pamanyubling mebie, uling e ka mekisangkut kaya. Mengari mu pu king potang atin daratang kanaku keni, "Among, pa-bless mi ya pu ining anak mi, ibiahe mi ya." Mebinyag ne pu? Ali ya pa pu e. Makananu ke pung i-bless, e pa man mebinyag. Mengari mu pung kukua kang grade keng eskwela, e na ka man mig-enroll, ne pu. Manikwa ka. Manikwa ka. Ali ka. Makananu ka manikwa, e na ka man mig-enroll. So, balamu mu, ing binyag is enrollment, ne pu. Pero e na naman buring sabian, kabud mig-enroll ka, mag-graduate ka. Ale. Uy. Ale. Mig-enroll ka, e na ka man linub, e na ka man megaral, e na ka man menigaral, e na ka man meging tune estudyante, e ka naman mag-graduate. Makanyan mu naman, itamu, miyagum ta kang Kristo, mengari mung mig-enroll tamu kang Kristo, pero dapat biayan me itang bie nang Kristo. At ing kekang bie akmang-akma ya ketang bie na ning Ginu tang Jesucristo, makayagum kaya. Anya pin pu at ne kasanting ining panagkat na ning Ginu, e ko sukat mababalisa, e kayu paigulu isip, maniwala kayu king Dios at maniwala kayu kanaku, ngana. Na ing kekatang pamakiagum, e mu keti king yatu, nune maging karin king banua. Dakal ya kuartu king bale nang Ibpa ku, at ing balang metung kekayu atin yang lugar. At ngana pa sinabi ning Ginu kene, bang kanita nung nukarin ku, karin kayu naman. Ing pamakiagum ta kaya, e na mapupus. O ini pu ing kekatang kapagmasusyan karing sablang meyangu na bie. Nya ing November 2 is called All Souls Day. Lalu na retang e gana-ganang makayagum kang Kristo. At nganang sinabi ning Ginu pa keni king Ebanghelyo, balu yu ne man ing dalan a papunta king pupuntalan ku. I Tomas, kitnan ne, Ginu, nukawari munta? Makananu mi yang balu ing dalan, nung e mi naman balu ing kekang puntalan, ngana. Nang pekibat ning Ginu, aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Ing buri nang sabian, itamu ngan, miyakma ya itang bie tamu king bie na. Ing katutuan a tatalnan tamu, yapin ing katutuan nang Kristo. At ing bie a bibiayan tamu, yapin mismu itang bie nang Kristo. Bang kanita, potang mayari na't mapupus ing bie tamu, e ne man talagang mepupus. Nune dinalakit ya mu ibat king bie keti sulip, papunta king bie alang angga. Nya pin pu keng Tagalog, e wari ing aus ta kanyan, sumakabilang buhay. Atin pa mu ring bie, minta ya mu keta king kasumangid. Palagwe ku pu, masasanting ya kekatang Kapampangan, meyangu bie. Subung meyangu, nanu buri sabian? Mibabo, ne? Mitas. Kareng anak ngeni, mig-level up. Obat mig-level up ya? Kasi, mekiagum tamu king bie nang Kristo, at ing bie na king pamanyubling mebie, pigkalub ne ing bie alang angga. At iti yang papasyag tamu, balang papasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, itang tauli. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, yapin ing napun, pangapatawad da ring kasalanan, pangadi ta ngeni, pangasubli rang mie, at king bie alang angga. O yan ing kekatang kapagmasusyan, ing kapatawaran karing kasalanan, ing pamanyubling mebie, at ing bie alang angga. Na itamu ngan, miras ta king bie alang angga. At itang bie alang angga nga ita, e na ne kalupa ning bie atin ta ngeni. Bie matbud yan, uling ating sakit, ating kapanamdaman. Bie e na kalupa ning ngeni, ating kakaluluan, atin pung tangis, ating lungkut, ating miyayaliwang kapagsubukan. Pero ing bie alang angga, o ini na itang bie ganap, o ini na itang bie labis-labis, ala nang sakit, ala nang kapanamdaman, ala nang miyayaliwang kapagsubukan, nune ing bie panatag, ing bie kagum na ning Ibpa. Anya pin, nung ing pamanyubling mebie, daralan na katamu king bie alang angga, mengari mung ing kekatamung bie kagum nang Kristo, maging ketang kasumangid a bie, maging king pamanyubling mebie, ing bie, meyangu bie, atsu pa mu rin pu ing Apung Ginu. Anya pin potang mamindisyun kung mete, ing panalangin kung pane, yapin itang ikayu pung pepasubling mie kaya, tairan yu ne pauli king Ibpa. Meyangu ne ing bie na, mibabo ne ing bie na, mitas na ing bie na. Ot kailangan yang mitas, ot kailangan yang mibabo, ot kailangan yang mayangu, nukarin ya wari ing Ibpa? Wari sumangadi kayu, sabian yung pane, Ibpa mi, atyu ka banua. So, nung karin ya muli, mitas ya pin, mig-level up ya, miangat ya, mibabo ya, uling muli ne king Ibpa. Nya ustu ya ing Ginu kening ebanghelyu ngana, king bale ning Ibpa, dakal a kuartu, at ikayu ngan, atin kong lugal karin. Pablasang ligal ya ing Apung Ginu, linugar taya ing Apung Ginu king mismung bie tamu. Ban king oras na ning kekatamung pamanyubling mebie, atin tamu namang lugar king bale na ning Ibpa karin king banua. O ining kekatamung pagmasusyan kaniting kayaldawan, king sana ring sablang meyangu na bie, tinaid na no ning Ibpa, pepatalakaran na lang ibat king mete, mabibie na la king bie alang angga, at ayuli na na lang sana king Ibpa karin banua. At o ini mu naman ing panalangin tamu, itamu a magkapilit yayagum tamu ing sarili ta kang Kristo, uling miyagum ta kaya anyang mabinyag tamu, e sana magwakas ita, e sana mayari ita, e sana mapupus ita. Nune, kagum nang Kristo, maging king kamatayan, pasublian na katang mie, at tairan na katamu ngan pauli king Ibpa karin king banua. Amen. Kabe ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete king Ginu, ding kakilala tamu at ding dakal a e ta balu. Nya nga tangan pung manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman da la ring amanung pisiag nang Jesus king krus, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyayatdanan king balita, a ring anak da meangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makakatalastas nung bakit mebie la, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang panayan a pamanyubling mie, para karing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, ban mika maygit a lugud at hustisya. Para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mung liguran king bie. pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang iting sakripisyu wasan na king daya nang Kristo ing kasalanan da ring meyangu bie ming kapatad. Luminis na la sana king danum ning binyag, king malugud mung pakalulu, pagkaluban mung kapatawaran at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Mibait kami pauli ning kekang kaburian, mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban, pauli ning utus mu king wakas timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. kapamilatan ning magligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang pane. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding maldang kaladua, ding kaladuang daraun da ring kaparokya tamu keti mayap a pastul king ala-alay, at ding pakamalan tamu. O malugud at mapamakalulung Ibpa, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing bie, ing pamanyubling mebie, at ing bie alang angga. Mapalad tang tanggap kaya kaniting banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, yatad no ring talasalpantayang meangu na bie king kapayapan ning alang angga mung karinan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding pakamalan tang meangu na bie. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta keti king banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meangu na bie, at ding kaladuang daraun da ring kaparokya tamu keti king mayap a pastul karening ala-alay. Dinalakit da la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat ta pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Santa Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ita ngan pu. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. At uli na pin pu ining kekatang kapagmasusyan, mitagun ya keng first Saturday, ing pung healing mass tamu maganap ya pa murin. Duku ko pu. O Dios lubus mayupaya, dening kekang anak manyawad lang kapaldanan karing miyayaliwa rang kapanamdaman, dinan mu sanang malualas a pilubluban, panatag a bie, payapa ing karelang diwa, pagkalub mu karela ing nanumang lunas karing karelang sakit a panamdaman, at papanatilian mu sana king kekang pakamal ing Indung Birhen Maria, a kekaming pagdebosyun kaniting kayabakan, king pamilatan da ring panalangin na, las na ke sana keka, bang kanita, nanu la man deng kayaduanan mi, at karing miyayaliwa ming kapanamdaman, pagkalub mu sana ing mas masanting a pamikakatawan, at ing mas mayap a pilubluban. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.